Mainnya gimana? Nih, main begini nih. Kontaktornya mana kontaktornya? Kalau lu belajar silat, lu juga menghidupkan sunnah Nabi. Ciki ngendot, hai gayung, tonton sampai habis ya. Oke, hari ini kita ada di alun-alun Asia Afrika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Sekarang gua di Bandung, Bandung lautan api. Gua ke Bandung, oi jalan sendiri. Hei, sekarang kita ngulang kemana kek? Yuk ah, Yuk. Nyari Cimoy. Cimol. Udah mau hujan. Yuk. Yuk, gua jadi liatin orang ini lu robot aja robot. Gue pengen naik mobil itu tuh. Naik itu, Pak. Iya. Gimana nih, naik mobil gitu nggak? Cobain. Tapi malu, bocah mulu itu. Iya, udah kayak naik odong-odong. Nih, gue mau kasih tahu, gue Naruto lagi ngejegir be di pojokan. Gue mau ajak ribut, berani kan Naruto? Gitu ya. Naruto Sasuke gue tantang main pukul. Nah, saksikan ntar. Mana Naruto? No lagi ngejegir. Nah, gue sekarang udah ketemu Kakashi sama Naruto. Gue pengen tahu dia punya mainan nggak? Jangan jauh-jauh dari Jepang ke Indonesia dia nggak punya mainan. Nah, sekarang gue pengen tahu dia mukul, nah, gue tangkis. Lu belah sono dikit. Nah, lu pukul gue bang. Ini gue pengen tahu nih jauh-jauh dari Jepang nih dia nih. Gue pengen tahu punya pemain pukulnya kayak apa, yo. Gue kemana? Buset, gue kemari. Tuh, tuh. Nah, dia buset jauh doang dari Jepang kalah dia sama orang Indonesia. Sekarang gue pengen coba nih. Sasuke, siapa? Naruto. Ayo, lu mau nebang kemana? Nebang kemari. Gua sini. Ayo. Gue pengen tahu nih Naruto. Ayo, tebang. Itu. Nih. Kemari kena. Ya. Buset, jauh-jauh dari Jepang kalah sama orang Indonesia. Oke, mantap Indonesia ya. Berarti Indonesia masih lebih bagus seni bela dirinya. Ya enggak tentunya. Tajam-tajam ujung peniti, lidah buaya sangka belati, 1000 zaman boleh berganti, seni budaya jangan sampai berhenti. Sunda, Betawi, Jawa semuanya bersatu dalam bingkai Bhinneka Tunggal Ika. Dadah Gayu. Oke, terima. Mbak, kita mau ngapain? Jadi tadi gua udah ribut sama Naruto, udah gua jajal main pukul dia sampai mana. Dia kan namanya jauh-jauh dari Jepang, gua pengen tahu dia bisa nggak ngelawan silat Indonesia. Ternyata rubuh juga Naruto, Sasuke udah. Sekarang gua mau jajal Thor. Thor. Nah, yang punya palu jenggong. Tahu lu palu jenggong? Palu jenggong itu palu raksasa. Mungkin no manusianya sana no. Oke, oke, siap, siap. Samperin nih, Mbak. Samperin. Siap, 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 siap. Orang Betawi nggak. Sekarang gue mau ngelawan Thor. Tadi gue udah lawan Sasuke, Naruto. Sekarang Thor gue pengen lawan. Gue pengen tahu dia bisa nggak nih? Ya, namanya jauh-jauh dari Inggris. Gue kenalan dulu sama dia. Namanya siapa? Bang, nama siapa bang? Robert. Robert. Robert kayak kertas Robert. Ya, apaan? Robert. Sekarang gue mau jajal lu punya kemampuan. Oke, siap. Siap. Oi. Ya. Agak ternyata masih menang kita juga, bangga punya seni bela diri Indonesia, tetap dikembangin. Dia jauh-jauh dari Amerika kalah sama gua. Mau gitu, Pak? Ya iya. Waduh. Oke, sampai ketemu lagi. Gua nggak mau lama-lama, takut dia tipes. Ada gayung. Oke, thank you, Bang. Zaman sekarang harus ada yang berani. Berani rugi, berani mati, tahan uji. Kebenaran, keadilan kita cari. Buat rakyat di kampung kita sendiri. Memang betul abang, jangan takut, takut. Kalau musuh datang kita sikut. Jadi orang jangan mau menang sendiri. Nggak peduli duit haram disedotin. Coba pikir matang-matang dalam hati. Kalau mati cuma bekal kain putih. Oke, sekarang kita ketemu player PUBG. Nah, gue pengen tanya dia perasaannya turun di Geger Kopol gimana? Bang. Mantap. Nih, punya peluru hijau kagak? Peluru hijau. Kagak. Habis. Nih biasa turun di Geger Kopol barbar. Gue pengen kesel banget, Bang, turunnya di Geger Kopol. Oh, gimana Bang kalau turun di Geger Kopol? Di sini gue turunnya Pochinki soalnya. Oh, Pochinki. Oh, Pochinki biasanya. Langsung barbar. Oh, biasanya pakai M4. Kebetulan akun gue kehack juga jadi Kehack. Pas banget akun PUBG-nya kehack. Saking jagonya ya. Tapi akun anak gue masih ada. Masih ada. Ini pakai M4, Bang. M4 ya. M4. Ini kali 4 nih. Wah, keren banget nih, pakai peluru hijau. Kalau turun Di belakang. Oh iya bener AWM. Kalau AWM. kalau turun di Miramar pakai buff gak? Takutnya debu mulu tuh Miramar. Di Miramar. Udah, Bang ya, makasih banyak. Oke. Sampai berjumpa di Miramar. Oke, siap. Thank you. Oke. Kamu siapa saya? Kata siapa? Siapa ya? Kata mama sama mam. Kata Ayo ayo ayo. Ayo. Bang cuma aku yang minta-minta ya. Ini kostum apa di superhero apa ini? Aku. Superhero-nya beda. Iya. Satu lagi besok. Iya. Nah. Nah. Mau ngobrol sama Iron Man nggak? Iya. Hah? Iya. Dendi mau ngobrol sama Iron Man deh. Nah, hai Gayung, kita ketemu Iron Man. Lu belum mari, Bang? Belum mari. Udah berapa lama lu jadi Iron Man? Kurang lebih dari saya SMP kalau nggak salah. Oh, dari SMP. Gua kan pernah tuh dubbing Iron Man, ini dia manusianya. Kagak taunya Iron Man tinggal di Bandung. Ya, intinya begitu nih, gua lagi ulang-ulangan ke Bandung ketemu Iron Man. Kita jauh, Bang, dari Jakarta. Ya kemarin nemuin Iron Man doang. Oh, Ya. Kira-kira bisa ngajak saya terbang nggak? Insya Allah. Insya Allah. Ya begitu kiranya Gayung ya. Sampai ketemu lagi di perjalanan yang kita bakal telusurin gitu. Dadah Gayung. Paling enak daging ayam, enak lagi ada bulunya, cilik kuping bisa merem, kegurihan asik rasanya, aduh aduh enak bener, pelan pelan cilik kuping, badan bisa jadi jengker, mulut menyok kaki kiting. Aduh duh, aduh duh, aduh, aduh, aduh enak, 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 asyik, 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 gurih, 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 aduh duh.